n'est pas sérieux quand on a 17 ans », écrivait Arthur Rimbaud en 1870. Une phrase qui ne semble pourtant pas s'appliquer à Jade Hallyday, qui fête son 17e anniversaire ce mardi 3 août. À un an de sa majorité, la fille de Laetitia Hallyday va célébrer l'événement sur l'île de Saint-Barthélemy. Avec sa petite sœur Joy mais aussi avec les enfants de son beau-père, Jalil l'espère. Car pour la toute première fois depuis son histoire d'amour avec le réalisateur, la veuve de Johnny Hallyday a décidé de passer l'été en famille recomposée, sur son île des Caraïbes. Il y a quelques jours, la petite Joy fêtait son 13e anniversaire. Un événement que ne pouvait évidemment pas manquer Laetitia, qui a sorti l'artillerie lourde sur Instagram pour déclarer son amour à sa deuxième fille en rendant hommage au taulier. Tu nous manques plus que tout au monde. Tu seras si fière de ta petite Joy qui devient une grande fille mais qui sera toujours notre bébé d'amour pour toujours. Écrivait-elle sous une vidéo de Johnny Hallyday et de Joy. Alors que la fille d'André Boudou n'a pas encore publié de message pour Jade à l'heure où nous écrivons ces lignes. La star du jour a toutefois eu le droit à sa première déclaration d'amour sur les réseaux sociaux. Et c'est son amoureux Michael Seanclemenu qui a ouvert le bal. En story sur Instagram, le mannequin américain a posté un message dans un français presque parfait. « Joyeux anniversaire Jade. Bon bah c'est arrivé. Je vois beaucoup d'efforts, qu'on évolue ensemble. Merci d'être là pour moi. J'aime ton soutien dans mes temps durs. Et je te soutiendrai dans tes temps durs. Beaucoup de souvenirs que nous avons vécus ensemble et beaucoup à venir. Je t'aime. » A écrit Michael Seanclemenu pour son amoureuse. De l'amour, Jade Hallyday n'en manquera jamais.